va a ser? En la playa de Santa Marina. Ay, ¿qué va a haber? Va a haber campamento, va a haber lunada, carreras, todo. ¿Y dónde puedo tener más información? En @jabalisatv y en www.jabalisatv.com. Ah, ok. Entonces ya está listo. Claro, va a ser el 22 y 23 de septiembre. No, pues allá nos veremos.